21-25 мартта Сочида тиксі Россиядағы чайаачы ӧмелернің тӧртінҷі фестивалі ирткен. Анда аймах регионнардаң 150 ӧме араласхан. 1500 кізі узун сынаан. Ол санда Хакасиядағы «Час ханат» ӧме. Мындағы пис ырҷы иң артыхтар санында пол парған. Анна Тахтобина пастағы орын утхан. Алина Канзычакованаң Дарья Топоева ікінҷі орын алғаннар. Марығда иң кічіг теелбекчілер мындағох матлама чидіглерге турысханнар. «Час ханат» ӧме сарын теелбек салып, алты аймах номинацияда 10 пӧзік сыйыхнаң таныхтатхан. Нимедең таңнастығ, анда араласханнар профессиональный синінде музыкадаң хачытхан палалар. Искусство школалар ба, музыка школаларында хайзы профессиональный ӱгредігнің пастағы ступени теен ме адалча музыканттар. Олардың аразында пістің ДК-да, ниме, кружок оңдайнаң айғасчатхан ансамбльлер пістің иң пастағызында араласханнар. Анаң андар пу, ниме, сарынҷылардың сині уғаа пӧзік полған. Сочидегі фестивальға 7-8 частығ олғанахтар пастағызына чӧргеннер. Марығларда олар хаҷан даа араласпаан полғаннар. Мында постарын ідӧк турыстығ кӧзідібіскеннер. 7 частығ Туяна Тандорова 18 пала аразында ікінҷі степеньніг дипломға турысхан. Аны ӧтігӱні чарғыҷыларны саңай аптап алған. Алты ууҷа-іҷелері хада парғаннар, полысханнар, постарының харахтарынаң кӧртірлер, матап ағырғанҷа кирек партыр. Килчеткенде ам киліп чоохтанчалар, сынап таа хайдағ сидік ол марығларда аралас чӧрерге, аны кӧріп, аның салтарларын сахтирға. Сочида ирткен марығда «Час ханат» ӧме теелбек сарыннарны пӧзік синде толдырған ӱчӱн кӱмӱс дипломнаң таныхтатхан.